Amwe ma ene nthĩ kaũntĩ ya Makueni nĩmaendee kũleana na wendekethyo wa atongoi amwe ngwatanĩonĩ ya Azimio Oka wa kwenda syama ila syĩ ungu wa ngwatanĩo ĩsu syĩtĩkĩlw'e kũũngamya ateti syĩ syoka kũla syĩ na vinya mũno ite kũvĩngĩĩswa nĩ syama ila ingĩ. Wendekethyo ũũ nĩũtumĩte ngusanĩsyo syumĩla ngwatanĩonĩ ĩĩ, kĩndũ kĩla ene nthĩ aa meũweta kana nĩkyaĩlĩte kana kĩyaĩlĩte na kwenda kĩla kyama kĩtĩkĩlw'e kũũngamya ũla kĩkwenda vate kũsisya kũla syĩ na vinya mũno kana zoning. Amwe kuma ikundinĩ sya mama, angĩ kuma ikundinĩ sya mũika, na angĩ kuma ikundinĩ sya asomi nĩmeyumĩlya kũleana na wendekethyo wa imwe sya ndongoi nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance wa kwenda syama inengwe yanya ya kũũngamya ateti makyo oka nthĩnĩ wa ilio ila syama syĩ na vinya. Ene nthĩ aa nĩmanany'a wendekethyo na siasa sya suti, na vala syama imwe ikũnĩaa mbĩ kambeini sya ũsakũa ateti kuma kyamanĩ kĩmwe. Nĩ mwenyeji wa Makueni County, ngĩneenea ĩũlũ wa mama ma Makueni, ala ithyĩ twĩ tayarĩ kwĩka uchaguzi ũte na mathĩna na uchaguzi wa andũ mekwenda kwĩka nesa. Na ithyĩ tĩ kĩndũ twĩwie kĩte ũtũelewa, nũndũ ithyĩ tĩ amama ma kũu mashinani. Kĩndũ kĩkwĩtwa zoning, na tũyĩsĩ zoning yo nĩ kyaũ. Zoning ĩĩ nĩ ya kũete ũkabila kwĩanana na ithyĩ ũndũ twĩsĩ ta layman language. Twĩsĩ kana zoning nĩ kĩndũ kya kũete ũkabila, na twĩkũlya mwene nthĩ, andũ onthe malekw'e metye kĩvĩla. Tũtenda ũvoo wa syama, tũtenda ũvoo wa kyama kĩsĩwe, nĩkwĩthĩwa ithyĩ twenda mũndũ ũtonya kũtũthũkũma andũ ma Makueni na kũete maendeeo. Na ta akina mama, tũikwenda kwĩw'a andũ amwe mewa maikaũngame, nĩmatonya kwĩthwa ne mwaseo matonya ũtũnenga maendeeo. Kwoou andũ malekw'e nthĩ nguraũndinĩ, na ithyĩ twĩ tayarĩ kũsakũa mũndũ ũla tũkwona atonya ũtethya andũ ma Makueni. Zoning nĩ vala wesaa kwĩthĩa aĩ kyama kĩna kana andũ ma kyama kĩna makũkũa nomo. Twĩtaleana nakyo kwa ta mũika wa Makueni County na Kenya kwa jumla. Kĩtumi nũndũ ĩla mũkwasya kwĩthwa na zoning, vemaanisha kyama kĩna nĩkyo kĩ field candidates ila itonya kũsakũa. Kyukyu nĩtwonete kuma ĩvinda ya ĩla democracy yaethiwe kũu 1992, tĩkonaa kyama, tĩĩwa tĩkũnĩa kyama kĩna, na ĩ kyama, andũ ala masakũĩka, tĩyamba kwona matw'ĩkĩte ũndũ. Joseph Kioko nĩ ũmwe ũũngamĩte na kyama kya Muungano nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini wa Kĩtĩsĩ Kĩthukĩ. Nũkũweta siasa ii na ila ivatisĩtwe kwa ĩsyĩtwa yĩngĩ ta zoning, ta syũtuma ene nthĩ mayasya ndongoi syĩ na ũtonyi wa kũete maendeeo ethĩwa makavathũlaa ndongoi kumanwa na mĩsingi ya kyama. Ve ngewa ĩno ya zoning yĩendee kũũ Kenya na Makueni kwa jumla na Ũkamba w'onthe. Ai, andũ ala meũsakũa, ma make sure nethwa Ũkamba nĩ wa makũnĩwe kula ma Wiper. Nethwa Kisumu nĩ ODM, makũnĩe andũ ma ODM. Ai, nethwa Garissa ve kyama kĩngĩ, kĩkũnĩe andũ ma kyama kĩu. Kĩndũ kya mbee, ũtongoi umaa kwa Ngai. Na keka umaa syamanĩ, nĩtĩene andũ ma Makueni amwe kwanza masakũĩtwe me independent, maetete maendeeo isionĩ vyũ. Kũmaanisha andũ ma Ilovi tondũ zoning nĩyũkie, Pipeline, mũndũ asakũe wa Wiper, Mathare asakũe wa Wiper, na Githurai aisakũa wa Jubilee nĩkwĩthwa nĩ Ekũyũ kũ ngalĩ ĩsu. Kĩndũ kyu kĩete ũkavila na kĩambĩĩa kũete, kĩambĩĩa ũsyũkya itau sya 2007 ila syeethĩiwe. Ũũ ũka kavindanĩ kaa, seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Junior ũnengiwe tikiti wa ĩmwe kwa ĩmwe kuma kyamanĩ kya Wiper kũkita kĩvĩla kya ũngavana wa Makueni, na vala ũkwĩkwatĩwa kũsindana na David Masika wa ODM, onthe me ungu wa ngwatanĩo ĩmwe ya Azimio One Kenya. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, Wote, kaũntĩ ya Makueni, ninyie Caleb Kyalo wa Mũtũnga.